sujud suarga.
Mari hite-hite guane debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akkana loja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu ma sian ahu, aina lambok doahu jalana serep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idahodo nagogo do musunami, say talu do hami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangi do hami tuho, say pargogoi jalapa monang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonan ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihonamu ma patik nirebata, patik paopat ton dohot lapatanna. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasasi ulaonmu. Alayanggo ari papitohoni, ari paradianani Jahoba debatam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rod pinahanmu, rod isini hutan halak pena mangebati hutam. Aidina onom ari do di topa debata, langit dot tano, dot laut, dot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papapituhoni. Di mahini do umbahen nap di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa udang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohatta, jala ikon ringkas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong martang yang mahita mangidogogo, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaw na hombar tu patik mi. Amin. Roma tu Jesus, Roma tidu, bege hatana jakon burju, narodo Jesus pangaluho, sasa ursea
patopo ti madosata. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami, halak pardosa nadangolon, rotu joloni habangsa habadionmi, manopoti jala mengangguk kondosa nami. Matsai jot-jot harsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai, dang holongi hami, ho sian nasa rohanami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibaheni, tamadori masan jala uhuman muhami Tuhan matean, saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi, mangidosian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai uru pimahami paubahan rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani guarmu nabadiai, ali Tuhan, sai asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tapi ke mahata baga-baga taringat Tuhan sesaani dosa. Songono dong hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsai ho ahu marhitesian akka dosam. Jala nunga di lojai ho ahu marhitesian akka hajatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manelesei akka pangalosim. Alani hadiroku. Jala danghu paingot-ingot akka dosan. Hasangapun madi di batana di gijang. Amin. Tabge mahatani debata turpuk epistel di ari minggon sian Matius 4 ayat 20 saat 25. Matius 4 ayat 20 saat di 25. Naniulana di luat Galilea. Dungi di dalani ibana masandok luat Galilea laho mengajari di akka parguruan mamaritahon harajauni luhut pamalum nasa sahid dot nani ae ni halak na di sini. Jadi tarbarita ma ibana ro dilihat tano Siria pola di pabuan halak tujolona nasa nahacitan aka namar sahid naragam dot aka hasonggopan ni aka sibolis dot aka nasolpot bulanon ro di aka nasarion gabe di pamalum manasida saluhutna. Jadi masab torop mahalak mangikuton ibana akan sian luat Galilea, sian Dekapolis, 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea, dot sian luat nadibari bani Aik Jordan. Ima sahatna martua doakan atu mangion hatani debata jalano peopsa. Amin.
sahatidakon mahaporsyaotai songon nahina tindakon ditongata sahaporsyaon disandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan natu mapalangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasa sadai imana tinuboni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumona bernit di pangomoni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamon di debata Jehovah amanai pargoko naso hatu dosani disiba ibana mulak sokot tanon manguhumi halak na mangulu dot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huriana badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohot di asesaan dosa dohot di hatena mendok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan nasora sudah amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu Amang, Sony, Inanami, Rodi Sudi, Pinaribot, dari Bagas Joroni Tuhataon, Tarlumobi di Sudi Amanami, Inanami, Namangi Huton Ibadahon melalui live streaming. Apabila ada yang baru bergabung dengan mengikuti ibadah HKBP Reformanda pada saat ini, kami mengucapkan selamat datang. Harapan kami tetap untuk mengikuti ibadah di HKBP Reformanda. Terima kasih. Hujah Hamajolo beberapa poin di Warta Jemaat Nata Tiok B. Jala mohon maaf, hanya beberapa saja yang bisa dibaca. Oleh karena PPKM kita hanya 1 jam untuk kebaktian. Parjolo nama mingguta ima Septuagesima 70 hari adorang sohaheheon. Topik diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Tarpasu-pasu doaka namarhaposan tu debata. Na palimahon sakramen baptisan kudus. Pada hari Minggu 20 Februari 2022 pukul 10.30 WIB, gereja kita akan melayani sakramen baptisan kudus untuk 1 orang anak laki-laki dari keluarga Leo Rudi Marpaung dengan Inang Dr. Gigi Lisnawati Borumanulang, Jemaat Sektor 7812 Mabar Seltim. Pada hari Jumat 18 Februari tahun 2020 pukul 17 WIB akan dilaksanakan bimbingan baptis untuk orang tua yang akan membawa anaknya untuk dibaptis. Paunopon berita pernikahan. Pengumuman pertama dan yang kedua akan menerima pemberkatan nikah Saudara Jan Peter Manulang, putra dari almarhum Bapak Situa Amanulang dan almarhum Ibu T. Borulumban Tobing, beralamat di Jalan Awiligar nomor 237 Bandung, anggota Jemaat HKBP Bandung Resort Bandung Tengah, dengan Saudari Jeti Boru Habeahan, putri dari almarhum Bapak A. Habeahan dan almarhum Ibu T. Boru Tampu Bolon, beralamat di Jalan Ciburui, Padalarang, anggota Jemaat Gereja Tiberias Indonesia, Braga, Bandung. Dilaksanakan pada hari Selasa, tanggal 15 Februari 2022,
pukul 10 WIB di persiapan HKBP Lembang Resort Bandung Tengah, Jalan Peneropong Bintang nomor 1 Lembang, tatangnya koma asa anggiat sudah merdalan dengan ulauni. Nomor 10 pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor gabungan dilaksanakan di gereja dan melalui Zoom dan live streaming YouTube HKBP Bandung Reformanda setiap hari Jumat pukul 19 WIB. Pertangyangan hari Jumat tanggal 18 Februari 2022 pukul 19 WIB dilayani oleh Amang Pendeta Oktorium Huta Barat dan liturgis Inang Situa Nyonya A Tambunan Boru Sitompul, dan tuan rumah pertangyangan adalah dari sektor 10 Pajajaran Amang Keluarga Situa BE Silalahi Boru Sihombing. Seluruh jemaat diharapkan untuk mengikutinya. Nomor 10 sada dari Dewan Diakonia, donor darah seksi diakoni sosial. Sehubungan dengan kebutuhan darah yang cukup tinggi, seksi diakoni sosial mengadakan kembali program donor darah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 mulai pukul 09 sampai 11 WIB bertempat di konsistori gereja Jalan Sumedang nomor 2 Bandung dengan mengikuti protokol kesehatan yang ketat. Jika kondisi tidak memungkinkan dilaksanakan di gereja, maka pelaksanaan donor darah akan dilaksanakan di PMI Kota Bandung, Jalan Aceh nomor 79 Bandung. Bagi jemaat yang memenuhi syarat dan ingin mendonorkan darahnya, mohon konfirmasi sebelum tanggal 18 Februari tahun 2022. Seksi diakoni sosial akan menyediakan tanda kasih bagi yang mengikuti donor darah. Informasi lebih lanjut dapat menghubungi Nyonya Lasma Sirait Borusi Tanggang, tertera nomor handphonenya, dan Nyonya Tiurma Tobing Borusi Pahutar dengan nomor handphonenya. Nomor 13, ini Amang ada ralat sedikit, yaitu di Reformanda Bahasa Indonesia tertulis di sini pukul 07.30 WIB, seharusnya mulai dari jam 07.00 WIB. Nomor 14, rapat lanjutan BPG Majelis Perbendaharaan dan Badan Audit. Menindaklanjuti rapat BPG Majelis Perbendaharaan dan Badan Audit serta pimpinan jemaat akan diadakan rapat kembali dalam menentukan uraian tugas yang lebih jelas antara BPG dan Majelis Perbendaharaan Gereja serta Badan Audit Huria. Nomor 15, pendaftaran tim ibadah sore. Menindaklanjuti pertemuan tim pelayanan ibadah sore dan tim pendamping ibadah sore, maka dihimbau kepada jemaat, terlebih kepada pemuda dan remaja yang memiliki talenta musik, juga singer, bisa ikut melayani di ibadah sore dan mendaftarkan diri kepada Amang Pendeta Pitu Sinaga. Ada nomor handphonenya. Ibadah sore akan dimulai pada hari Minggu tanggal 6 Maret 2022 pukul 17 WIB dan dilaksanakan setiap minggu ganjil, dan latihan tim pelayanan akan diadakan setiap Sabtu sore. Nomor 20, puji syukur ada dari jemaat kita yang berulang tahun 20 orang. Apabila ada di sini, kami mohon untuk berdiri, dan yang mengikuti juga di live streaming. Kalau tidak ada. Ada. Oh ada, ya. Kami mengucapkan dari atas nama Huria, selamat ulang tahun.
firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam 2 Petrus 3 ayat 18. Tetapi bertumbuhlah dalam kasih karunia-Nya dan dalam pengenalan akan Tuhan yang juru selamat kita, Yesus Kristus. Baginya kemuliaan sekarang dan sampai selama-lamanya. Dalam bahasa Batak, alai lam gaddama dihamu asini roha dohot panandau di Tuhata Yesus Kristus si paluai. Di ibana mahasangapon nang nuaeng nang rodi saliling nililingna. Kami persilakan untuk duduk. Naparpudi berita keuangan di bagasan minggu tahun tuhuria berjumlah 20.647.669 rupiah. Untuk pembangunan 1.672.50 rupiah. Untuk kantor pusat 2.801.750. Nah, paling terakhir di halaman terakhir nomor 2, apabila ada nama dan jumlah uang yang salah atau tidak tertulis, dapat konfirmasi langsung ke bendahara huria kita. Dan bagi jemaat yang mempunyai beban doa dan membutuhkan konsultasi, dapat menghubungi pendeta melalui telepon. Soalnya saat ini warta jemaat di tadi bagasan mingguan, saya itu hatta nama berkati hita. Taparade marohata martangi yang mahita. Ali di bata Jehoba amanami nama ringanan di Banua Gijang. Puji-pujian hamuliateon di pasahat rohanami tua dupamuna badiai di sude dengan di basam di loas hodo hami sahat di bagas joromon ima di ari napi narbadian mi di parmingguan nami dohot roli sudi keluarga nangganu di jabu mar hite-hite live streaming. Ali Tuhan, mangido kami di tangyang nami. Ima di partikian sa onari, namasa di tungatongan ni bangsot. Na diluat pertibion, Omicron COVID sa plusia, na sa itong dopedang marhaujungan. Dagdagamon, so di bagasan biyar, hatahuton, Holsoni roha di parasorion di hamaolon nawadupi hami di bagasan kion. Alai Tuhan Roma hami tujulong di bagasan elek-elek martangiyang. Hut mendok moliate nang holan mga sahon dalam arapo sa tuhodo hami. Hodo natuk mangurupi, maparguguy hami, paluahon siyan sude mara, siyan parsahiton, asaboy ubol sami, patuloy madalan, patiur dalan nami Tuhan, siyan nasa rohan nami, hupasat hami matuhan, ngulu nami Tuhan. Hutangnya ko kami matuhan pamareta, doa sude aparat, lehon matuhan hikmat, pargugoy, lindungi sude para medis, lahon patupahon kebijakan, langsung ni manang sude rakyat Indonesia on, uduk jalaradut, disiplin majalaton prokes, nani atur honi pamaretata, asa tumibo niyan, putus rantai COVID sa polisi. Hutangnya ko kami Tuhan, sudi ruasmu, ama nami, ina nami, anak kon nami, nagali di bagasan parsahiton, nang nadi pemulihat dope di ganup inganan nabi, rodi sulita he, si solhot nami na tua-tua nami na di ganup inganan nabi be.
rodo kami Tuhan, mangidu Tuhan, asa Tuhan, pamalum ma Tuhan sahit, sian amanami, hasi tumorang, ria borusi hombing, nyonya pendeta asirait borusi lalahi, nyonya pepan jahitan boru nadea, C huta julu, nyonya si hombing boru pasaribu, nyonya si naga boru siregar, nyonya si torus boru tambun, nyonya TS huta uruk boru lubat tobing, M tambun amang M simbolon, nyonya S simbolon boru pasaribu, nyonya tampu bolon boru samosir, situa nyonya pak pahan boru tapu bolon, amanulang, nyonya B sinaga boru nababan, nyonya pardede boru siagian, amang hagul tom, nyonya situa CL situ morang boru pakpahan, nyonya siregar boru aritonang, nyonya rotua Margareta Marbun boru purba, situa amanami Dr. Andus SPH Marbun, dohot nyonya huta barat boru siregar. Asiroham Tuhan. Saya tanggal homa Tuhan sudah sahi. Pasu-pasu sudah proses pengobatan. Jala saya cocong di bagasan semangat. Pos ni roha na boy pamalumon Tuhan. Suwak somoni nang ianak penami Timoti simbolon. Saya ilam tabay ma Tuhan tulan carnas dohot berkomunikasi. Hutangnya kok kami ma Tuhan di keluarga. Na saya tongdo pe makirim di parianak konon. Di anak dohot boru, asiroham Tuhan, pasu-pasu ma Tuhan, suwak soni nang diaka parkarejo Tuhan, patuduhon hobbar tulomoni roham, hupasat hami manang ianak kon nami, nama kirim dope diaka si rokap ni tondi, asiroham Tuhan. Batu duhon ma Tuhan, nabawi dengan saripe, hobar tulmoni rohan. Asa pasu-pasuon mu Tuhan, dia ka arena lehet. Tuhan, hutangnya kok kami manang HKBP Lembang. Mau lihat di sebuah rohanami, nunga jongjong Tuhan, ima rumah dinas amanami pendita. Di arena mangihu Tuhan mangidu dope Tuhami, mulu di luas Tuhan asabowi iga di tempat ibadah di HKBP Persiapan Lembang. Asiroham di sudi akka ruas dohot parhalado. Mardus ni roha Tuhan. Suak songin ng pamareta asal dengan lian surat izin. Saya tuktuki asal torop Tuhan per minggu di persiapan HKBP Lembang. Songoni nang di HKBP Persiapan Sumedang Tuhan. Patulus akasakap ni roha nami Tuhan. Mulut ngadong Tuhan sakap nami ima Tuhan na boy nya nasida. Boy adong par tanuan Tuhan. Asiroham. Hutangnya kok kami Tuhan. Sudi ruas nahi na holonganmu. Dohot parhalado. Dohot amang padita nami. Asalihon matuhami roha, na marsi urupan, marsi holongan, mardus ni roha, di bagasan tahun kesehatan. Laun melayani menjalankan di sudi akka program, di sudi kategorial, holan mga sahon, holan untuk menguji namamu. Tuhan, satu kinay-nay majalo mahami firman, hatam na badia na dipatolas ni amanami amak paditaw tabarat. Urapi kami Tuhan, patinggil si pareon nami. Urupi kami laho mga tusi, dohot mangulahon hatami Tuhan. Kupasat kami matanyang nami o Tuhan, marelik-elik, asiroham Tuhan. Saya tangihon maalay di gijeng sa na Tuhan. Saya sama sude dosa pangalosyon nami. Nahututan kami, nang nasaututan kami maradopod dengan nami jolma. Terlalu mobi maradopok ko Tuhan. Marpamuati roham Tuhan, saya sama sudi dosa nami. Asi maroham Tuhan, mau lihat madiho
Pinuji magwarmu, rodi saliling nililingna. Amen. Namini di batana sumurung sian salut na roha, imana mangaramoti aka ate muda pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Mula kadongan sapor siaon turpuk jamita dihita di minggon, imana ne sian buku ni panuirang Jeremia bindu 17 ayat 5 sahatu ayat 10. Songonon hatana disi. Songonon do hatani Jehovah. Marjea mabawa na marhaposan tu jolma manang tu bolon ni botohonna game di pasurut rohana sian Jehovah. Songon halak parbahudung di tano nama hiyang do ibana gang tagamon idaon ro na denggani jala maringanan ibana di tano bakal-bakal di halongonan di tano na acim naso hinundulan ni halak. Alay martua mabawa na marhaposan tu Jehovah. Jala Jehovah haporosan na dibayan. Tudos do ibana tu hao na sinuan di topi ni batang aik. Jala manjarar uratna di lambung batang aik. Jala dang membiar ibana molo ro hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang olsoan ibana di tahun hararon jala dang macohot marparbue tung na akal situ tudo rohani jolma jala na ganggu tung ise ma na tuk mandulosea au Jehovah do si dodo rohani si uji pia-pia jala mangalehon tu ganu jolma hombar tu dalanna ombar tu parbue ni pambahenan na ima sahatna. Nakadongan sapor siaon di bagasan guarut ni Tuhata Yesus Kristus. Si Jeremia ma panurirang parpudi andorang Nabukadnesar masuk tu Yerusalem lau manaluhon Yerusalem. Si Jeremia do panurirang na salah panurirang na marjamitai alay songonaso binegi bangsoi. Si Jeremia do napabotohon aka uhum na ikon begion dapoton bangsoi molodang muba bangsoi. Una kadongan sa porsyaon diturpukta sa darion dipabotohon si Jeremia do marjea do bawa na marhaposan tu jolma. Kalau bahasa Indonesianya terkutuklah orang yang mengandalkan manusia. Una kadongan sa porsyaon marhaposan tu jolma manang marhaposan tu atau manang mengandalkan manusia sasitong na somalo di bagasan ngulutas si ganu pari. Ganu pari hita pasti mengandalkan manusia. Molo marsahit hita lau tu dokter di sido hita marhaposan tu dokteri. Dang jolo tasukun dokteri ay lulusan sian dia do dakya jokon dokteri sadia na mate na diubati ho dakya sukun tu dokteri sadia na malum di bain ho alay posdor hatta ikon malum do bainon ni dokteri. Ganu pare hita marhaposan tu jolma molo naeng marangkot hita dakya tasukun supiri ay minum doho nakin
Tenggen honakin manang daw. Bohado, adong simi. Daw, alay marhaposan susupirido hita. Ala di boto, buido di buan. Posro hata buido di buan, supiri hita, tutuju hata. Marhaposan tujol maju do di bagasan nguluta. Jangan salai. Alay sian ayat 5 didoksa ngonon. Marji ado bawana marhaposan tu Jahoba, koma dope. Manang tu bolon di botohana, koma dope. Gawe pasurut rohana sian Jahoba. Lapatanna sasitongna molo di bahasa Indonesia takas didokot songonon di bahasa Indonesia. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya sendiri, dan yang hatinya menjauh daripada Tuhan. Ia akan seperti semak bulus di padang belantara. Ia tidak akan mengalami datangnya keadaan baik. Ia akan tinggal di tanah angus, di padang gurun, di negeri padang asin yang tidak berpenduduk. Jadi takas tuh di bagasan bahasa Indonesia. Alaboha, ai mengandalkan manusia, jalan mengandalkan kekuatan sendiri, ima hasil parbueni roha nadau sian Tuhani. Dia beido, mulu dau rohata sian Tuhani, pasti dohita mengandalkan atau mengandalkan parhaposan tujolma manang tu gogota sendiri, kekuatan kita sendiri, tu botohota sendiri. Nah kadongan sapur seon di bagasan gori tu ata Yesus Kristus, buasa dang buhita marhaposan tujolma. Buasa dang buhita marhaposan tuna adong di tanoon. Sude na di tanoon ima parsatokinan doi. Manang isepi sa manang jolma na gogo pe di tonaon parsatokinan di. Ikon mago do sa datiki. Manang namora di tanoon ikon mate dotong. Manang napistar di tanoon ikon mate dotong. Saluhut na ikon mago do ditikina alani dang marbui ta marhaposan tu jolma. Bahasa dang bui ta marhaposan tu jolma, mula bahasa Ibranina jolma ima Adama. Adama ima melota ingot si Adam. Adam itu manusia pertama dibuat hatana Adama, Adama itu tanah. Jadi jolmai na sian tano ro. Molo sian tano, hudon sian tano macai murado putar. Dang molo naing bui do jolma mangalopa di hudon na sian aluminium, manang di rice cooker, manang di magic jar. Molo na julu di hitaan ima hudon sian tano. Molo dipake hudon sian tanoi hati-hati do. Macai manat do. Molo salah otik biuli paputar hudoni. Jolma pe songoni dak bui ta andal hona menang marhaposan hita tu jolma. Satokin do parohani jolmai bui muba. Noaing bui do gabe do ngatta. Sadatiki adong kepentinganna bui do gabe alota. Ima jolma. Jadi dang bui marhaposan hita tu jolma alai ikon tu debata do hita marhaposan. Ai debata manoktong, debata rori saliling-liling na, debata margogo nga sori saling-liling na. Muna kadongan sapor siya ido alana di ayat 10 ayat siya didokon tung na akal situ tu do rohani jolma jala ganggu jala na ganggu tung ise ma na tuk man dodo isa manang bahasa Indonesia didokon betapa liciknya hati, lebih licik daripada segala sesuatu. Hanya hatinya sudah menjadi batu, membatu, siapakah yang dapat mengetahuinya? Licik do roha, hati itu licik. Ido alana didokon Yesus na ruar sian bagasan ido na paramuton jolma. Aina sian rohata ido keluar akan naramun akan na jahat akan saluhut akan ulaun na sawasea ni na Yesus. Alani hati-hati do roha. Buasa jolma bui gabi marhaposan tudongan na jolma, buasa bui marhaposan tu halak manang tu gogona sendiri ala rohana ido na mandok ikon tu si mana mangasahon manang marhaposan. Alani namanya rikot do menjaga hati. Hati manang roha
di hatani heberna ima lef. Lef itu, hati itu adalah tempat dari segala sesuatu. Pikiran, perasaan, sudah adong terletaknya di hati. Alani hati-hati dengan hati kita untuk kita jaga. Salah sedikit kita akan gabe marhaposan tu jolma. Salah sedikit gabe marhaposan tu gogota. Alani molodak ta jaga rohata hatita, life itu bahasa Ibraninya, maka kita bisa mengandalkan kekuatan kita sendiri. Ido alana adong do jolma namandok, molo suadong ngau, segado sude. Itu mengandalkan kekuatannya sendiri. Molo dangau sega do huriaun. Molo dangau dang jadi jongjong huriaun. Itu adalah mengatakan imana marhaposan tu guguna sendiri. Molo marhaposan tu guguna sendiri pasti do Tuhan disingkirkan dari hatinya. Di padao sian rohana. Sasitong na ikon do di bagasan rohana Tuhani alai gabe di padao ma sian rohana gabe tu gogo na sandiri maraposan tu dengan jolma musim maraposan puasa di dokon si Jeremia songoni ala ditiki neng rodo hagogoon nama cegogo sian utara sian ima Babel na neng mangalo alak juda dungi alak juda mabiar rohana mabiar gue di dokon rohana ikon tapangasahon do gogota dot gogo ni dongata halak Misir mangalo alak Babel alani tu jolma ma Roma si Jeremia marjiado jolma na mangasahon jolma dot gogo na sandiri na rohana na daus yang Tuhani amun kadongan sapor siaon di bagasan gua ritua ta Yesus Kristus halak na mangasahon manang marhaposan tu jolma songon di dokon di turbuk tahun ima songon halak par bahudung di tano nama hiang ibana dang adong perkembangan dang adong bui di mana berkembang apalagi marpar bui alani didokon si Jeremia ma di ayat itu martua ma bawa namar haposan tu jahuba jala jahuba hapurusanna dibahen bahasa Indonesia pengharapan. Berbahagialah orang yang berharap, mengandalkan Tuhan dan yang berpengharapan kepada Tuhan. Ai songon hau doi mana na uratna mancarar sahat tutupi ni ai alani gabe marparbue ibana bulung-bulung nape rata-rata hijau dang talu bainon aka mohop ni ari manang bainon aka manangaha martua ma halak na mangasa ma marhapusan tu jahuba na kadungan sa porsyaon di bagasan gua ritua ta Yesus Kristus marhapusan tu jahuba dang na marlapatan gabe dau hitasian penderitaan marhapusan tu jahuba dang na marlapatan hita dang tadai be akan susah di bagasan nguluta na marhapusan tu debata dang na marlapatan hita dang dais be hamatean tu hita ay hamatean upani dosa do ikan satu hita alai halak na marhapusan tu debata martua ibana ay molo masa pe akasi taonon ay masa paru kilon hot do imana jongjong bulung na pe rata-rata jala toktong marparbue ala marhapusan tu debata hero di dokon Yesus ada di Matius pitu dokon di beni mana ma adong napa jongjong bagas dua bagas nasada di atas di batu mamak nasada di atas di pasir sarupa las niari dot udan haba-haba alis sada duna hot tigor jongjong imana di batu mamaki ima na berdasarkan marujahan tu hatani debata na marhaposan tu debata jolma na marhaposan itu debata dang talu baenon akasi taunon jolma na marhaposan tu debata dang bui di taluhon si taunon di bagasan guluna dang bui gabe talu di baenon akana macam di bagasan gulu tahun aka kekecewaan manang ape dang bui manaluhon jolma
na di bagasan marhaposan tu debata dak tu jolma. Alai jolma na marhaposan tu jolma ikon marupak do. Alani yang muna kadungan sapur siaon di bagasan guar itu ata Yesus Kristus marhaposan tu debata ma hita toktong ay martua do hita disi. Alana manang marhaposan tu debata, manang daung marhaposan tu debata, tong do manang marhaposan tu jolma, tong do tahilala do hasusan. Kadang didokon tsunami, manang didokon akasi taonon, manang haba-haba, ay jol ayon jabuni halak na marhaposan tu debata, madang nang tuson hita lewat mahita sianon dang bui. Dos do, moloro tsunami, dohot doholak na porsia, dilonokon sude sarupa. Dohot halak na suam marhaposan tu debata we, manang tu jolma, dilonokon do sude. Alai, molo ikon rope hamatean, tu akan na marhaposan tu debata, makirim doi mana di ari parpudi. Adok pakirimon di mana, dakolan di portibion pakirimon halak na porsia. Molo markirim itaulan di portibion ni nasi Paulus, jolma na umlea mahitanina. Alani marhaposan tu debata mahita, asabui hita, toktong, marparbue, toktong, bue hita, manaon akana si taonon, atikpe, aciti, ale toktong do hita, hot jongjong, ala debata do, haposata, dang jolma. Saya dipasu-pasu Tuhani mahita, saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan mau lihat ala dipaingotodo hami, asa toktong marhaposan tuho, unang tudongan jolma, apalagi tu hagugoon nami sendiri Tuhan. Ale ini Tuhan, urupi hami asa bui hami, menjaga hatina rohanami asa hot tuho Tuhan, asa mian ho di bagasan rohanami, asa marhite bui gabeh marhaposan tuho hami di bagasan ngulunami. Molo mian hami di ho jala marhaposan tuho ikon togudu hami Tuhan, manangahana masa di bagasan ngulunami, jala marparbue do ngulunami. Mulai ate ma Tuhan, pargugui hami, leon tonding tu hami, asa margugu hami mangulahon hatam di bagasan ngulunami sigano pari. Mari te Yesus Kristus tangin matangnya namion. Amin.
Matangyakon mapeliata martangyang mita. Ali di bata manamina di Banua Ginjang hodu haroruan ni salut selon leuna dengkan dot na sauli uli basa na mauli utus. Upasat hami masiana nelomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na utus di julum. Pasu-pasu mai jaramoti. Asa para saya kami pilihanon patimbulun harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay maronami marihite tondim. Asalam kadami udang ni silem lemi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Ginjang, saya rajai mamarhite te tondim salut hurian ni halak Kristen, asamian di hami puda na pinodahon ni hatam. Saya patugu aporsia ni akan aporsia di ho, asalam di boto mangihuton hatam, jala asalam di tanda be hanguluan sian hoi. Pasu-pasu masaluhut parguru, akan anaeng masuk tu harajaonmu, dot salut akan anaeng makatindakon aporsiaon na, asa tungga be ruas na mangulu jala na margogo na sida di huriami. Akup ni pasu-pasu mahatam na jinami tahun tu saluhut si pelebegu dot parugamu na asing asalam rarat harajaon mu jala monang jala asa talu harajaon ni si bulis pasu-pasu mapamareta rap dohot akadongan na gumonggom hami selehon matu na sida hapi sarana sian ho asa diboto mangaturun aturan na denggan na tau pasangapung guarmu pasu-pasu masaluhut sandok kuriaon dot aka ulaon na masa disi pasu-pasu masa sudena ama, ina aka doli-doli dot anak buru rodi dakdanak, aka namar sikola mangguruhon hatam. Akup ni saya pagabe masaluhut na niula, jala saya padau ma nasa na tau mangagu hami. Asima roham di hami, saya tatap mahami norhoni dengan ni basam, ditiki hagugutan binaini sahit na masanuaing. Unang uhumi hami hombar tumurukmu. Asima roham disalut na mabalu dot akadak danak na sopot semarama semarina. Tatap masalut na pukus na marsahit rodi na naeng mate dot marsak binaini soroniari. Hodo deba ho maali Tuhan Jehovah amana sida dohot pangundianan nan sida. Ay hodo si pangulu hajol maun. Atong se padunungo mahami sa sudena. Asa unang dipototo si bulis hami. Alai pamunang mahami maralohon roa nami na cahati. Asa tarpabongot ho hami tu harajaon muna di Banua Ginjang. Saya ului mapangidon nami ali Tuhan Jehovah. Marhite te Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Na tarpuji rap dohot ho dohot tondi parbadia ro di saleleng ni leleng na. Amin aliama nami na di Banua Ginjang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya rumah harajaonmu. Saya saut malomoni ruham di Banua Tongaon songona di Banua Ginjang. Lema tu hami sadari on hangolut siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami tugi untuk pangunjunan. Palu ama hami isan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Isondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marona midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di parsaorhon damena tutondim.